Cambiar de vida no siempre es cambiar de lugar. Puedes venir a vivirte aquí y seguir siendo el mismo, con los mismos ruidos, con los mismos miedos y con las mismas conversaciones internas. La autocaravana no hace el trabajo por ti. Te da contexto, te da espacio, pero el cambio lo haces tú. Y a veces confundimos libertad con escapar. Pero no se trata de dónde estás, sino de cómo estás. Y eso viaja contigo.